Zaangfah tein kan naule nih PowerPoint an van kan tuahpiak lai i tuzaan bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian a thar in a min thangṭhat si ko seh. Baibal cawnnak kan hnu in kan van peh le tuzaan bantuk kan nu le Sunday sunglawimi ah van i tenh hi a herh hme maw, caan a rau lo maw ti kha cheukhat nih cun nan ruah men lai nain zei si hmanh ah caan chung tu ah khan kan van i senh lai i minute 10 chung hrawnghrang te kha kan van ti ko lai. Rom cakuat ti kha kan thinlung ah van chia hna usih law Rom cakuat nih zeidah Pathian bia kan cawnpiak ti kha duhsah tein van kalpi le van i ruah kha kan van i zuam hna lai. Tuzan lei hi dal khatnak caang 8 in caang 17nak tiang kha kan van zoh ta hna lai i A hmasa bik ah nan dihlak ruangah ka Pathian cu Jesuh Khrih thawngin ka lawmh, zeicahtiah khuazakip ah nan zumhnak thawng hi an rak theih cang, an rak theih dih cang. Rom khuami hna sinah Rom khua he Paul nih a pal rih lo, sihmanhsehlaw a kal hlan in Rom mi hna a hei siaherh hnanak, a hei dawt hnanak, a hei lawmh hnanak cakuat a si ti kha fiang tein kan hmuh. Rom mi hna a hmu hna lo nain an sining a hei ruah tikah a lawmh hna. A lawmh hna tikah hin Jesuh Khrih thawngin a ti. Jesuh Khrih thawngin timi bia hi biapi ngaingai a si. Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin Pathian sining kan hngalhnak taktak, Pathian kong kan hngalhnak taktak hi Jesuh Khrih thawng na si. Cucaah minung hi pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak kongkau zong ah hin a ngaingai ahcun Jesuh Khrih thawng na si. I cucaah hika hin mithiang Paul nih a van timi te Jesuh Khrih thawngin timi biafang hi hon sunlawinak ka si. Rom khua hi atu chan vawlei ah hin khuazei khua khi dah zei ram khualipi hi dah minthang bik si hnga? New York hei ti usih. Minthang ngaingai a si. Sihmanhsehlaw Rom Khrihfami hna hi an khua minthang a si ruang a si lem loin an zumhnak Pathian an duhnak hi lawmh awk ngaingai an rak si ti kha kan hmuhmi a si. An nunnak an zumhnak ah hin cite bantuk meiceu bantukin midang caah a langmi Khrihfabu an si timi kha hmuh khawh a si. Zumhnak kan timi mi nih an kan theihnak hi kan kaa in kan zumh ti lawng si loin kan nunnak hrimhrim in kan zumhnak kha a rak si i DCBC Khrihfabu kan nih zong mi nih an kan theihnak kan ti tikah hin kan zumhnak kan tuahsernak in a langmi thil kha a si tawn hnga. Hika hin Paul nih a lawmh hna i ka bia chimmi hi a hmaan tiah Pathian cu tehte kaa lak ngam. Cu Pathian rian a fapa kong thawngṭha chim hi ka thinlung dihlak in ka ṭuanmi a si. Paul nih a hei lawmh hnanak hi kan lawmh hnanak hi ka thinlung in kan lawmh hnanak hi Pathian nih a hngalh a ti mu. Thinlung taktak in a lawmh hna ti kha hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Cu a hngaltu Pathian cu Paul nih a rianhmi Bawipa kha si i hika zawn ah hin lungtak tein Paul nih a lawmh hna a lawmh hna nak a fak hna nak hi Pathian theih bak a si. Kannih minung cu a lang lawng in kan van i fak kan thinlung hin cun kan i fak duh tawn lo. Sihmanhsehlaw a ṭhatnak lei in a fak hna a lawmh hna nak kha Pathian theih bak a si ti kha hika zawn ah mithiang Paul nih a chimmi a si. Thla ka cam fate nannih kan hngalh zungzal hna ti kha hna cu Pathian nih a hngalh. Cun Pathian sin cun nannih cu zeimaw ti tel in ka hmuhter ko hna tin thla ka cam lengmang. Thla a cam lengmang. Minung hi thla i campiak timi hi thla kan campiak kan i ti tawn ko nain kan philh tawn. Sihmanhsehlaw a hong thuk tukmi le a sunglawi tukmi cu thla kan cam tikah kan thinlung in thla kan cam tikah kan dawtmi hna kan siaherhmi hna kha kan thinlung in an hon langh lengmang kan hngalh hna lengmang khi a biapi ngaingai. Paul nih thla a cam tikah hin a thinlung bak khan a hngalh zungzal hna. A sia a herhnak hna kha a lang zungzal ti te kha kan hmuh. Mithiang Paul nih an sin i va phak te tik kha. thla a cam hnawhmi a si. Paul hi Rom khuami hna sinah cun a phan taktak. A phanh belte ah thongtla dirhmun an a phan. I Pathian sin thla kan cam kan ti tikah hin Pathian tu nih a kan leh ning le kan thlacamnak Bawipa nih a cohlan ning kan nunnak i a siter ning hi kan ruah lo ning tu cun a si ve tawn ko. Caang hleikhatnak, zeicahtiah nanmah hmuh cu kaa ngeih tuk hringhran i nanmah he thlarau thluachuah i hrawm i nanmah thazaang pek cu ka, ka, ka duh ngaingaimi a si. Hika zawn ah anmah hmuh hei duh hna nak cun anmah he thlarau thluachuah i hrawm timi kha Paul nih a duhnak kha fiang tein kan hmuh i thlarau thluachuah i hrawm i hrawm timi ah hin hika hin nan neihmi kan neihmi cio kha van i hrawm hna u sih tinak nak khin Paul nih a neihmi Thiang Thlarau laksawng kha an sin i hei hrawmh a duh hnanak an sia a herh hnanak te kha hika zawn hin fiang tein kan hmuhmi a si i lamkaltu dirhmun thazaang a pek hna amah hrimhrim hi anmah hrimhrim i an zumhnak khan mithiang Paul kha thazaang a latu a si ve ding hrimhrim zong hi mithiang Paul nih Rom mi hna sinin ai ruahchanmi a si ti kha kan hmuh. Caang hleihnihnak ah kan van kal rih lai. Ka chim duhmi cu pakhat le pakhat kan i bawm cio hnga. Ka zumhnak nih nannih an bawmh hna i nan zumhnak nih keimah zong a ka bawmh ve hnga ti hi a si. Hihi zumtu mi hna kan nunnak i kan lungput cu a si awk a si. Kanmah lawng nih pek duh, cawnpiak duh, midang nunning sinin cawn duh i timh lo, cawn i timh lo, thil thar hngalh i timh lo khakha a si awk si lo. Zumtu taktak Pathian mihman Pathian fale hna cu kan thinlung kha ai open awk a si ti kha hika zawn ah hin mithiang Paul nih a kan chimh. Hi kong ka van rel ah hin ka thinlung hung chuak ngaingai. Ve Khrihfabu kan sinak ah hin keimah dirhmun hrimhrim zong in kan nu le hna, kan pa le hna, mino upa hna, member dihlak hna, nan sinin zeitindah Pathian nih hin a ka cawnpiak hnga ti hi ka thinlung ah hin ka ruat ngai ve tawn. Khakha khalei kapi thuk deuh i kan ṭhan dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Ka u le ka nau hna tiah caang hleithumnak i a van ti tikah hin anmah hi chuahpi unau bantuk cu an si lo ti cu kan fiang. Sihmanhsehlaw thlarau in ka u le ka nau hna tiah mithiang Paul nih a hei timi hna kan hmuh. Hihi rak ka theihpiak u ti kan duh hna. Nanmah tlawn hi voi tampi kaa tim tawn. Sihmanhsehlaw zei nih dek a ka donh zungzal. Jentail mi hna lak i lungthlengmi ka umter ve hna bantukin nannih lak zong i lungthlengmi umter ve cu ka duh hringhranmi a si. Tlawn a duh hna. Tlawn a duh hna ning hi luhmuhzi bia lawng si lo, vel hle sawhsawh si lo, luhmuhzi va thiam i bia a pehmi zong si lo. A thinlung taktak in a duh hna. Tlawn a duh hna nak a ruang tu cu kan chim cang bantukin thawngṭha kha hrawmh a duh hna. I khakha zei nih dek a ka donh tawn ti kha hika hin a ti. Lungthlengmi umter timi biafang hi nanmah lakah hin thawngṭha bia thei par keimah zong nih ka zun ve i nanmah lakah hin lungthlengmi Pathian a zummi nan um ve ding hi ka duh tuk hringhranmi a si ti kha a ti. I lawmhnak taktak timi hi kan hawikom hna, kanmah chungkhar lak zongah Khrihfabu kan pawngkam ah Pathian dawtnak hon hngal in Pathian lei ah ai mermi, ai thlengmi an um hi mithiang Paul nih a sang bikmi, lawmhnak a duh bikmi a simi zong kha hikan kan van hmuh. Caang hleilinak, miphun vialte hna sinah leiba ka ngei, a fimmi hna sinah seh, a hrutmi hna sinah seh, cathiammi sinah seh, thiam lomi sinah seh, an dihlak cungah leiba ka nei. Paul hi do a cawimi si maw? A si lo. Paul nih phaisa in an sinah leiba nei lo. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin leiba timi hi mi sin i kan cawimi va pek ṭhan ding khi si loin a keimah hi tahchunhnak ah mi pakhat nih e kha hika hin nubu hna kha laksawng van pe te hna phaisa kan in kuat ti kha an van ka fial le phaisa kan phurh hna. Mah khakha van pek timi nanmah sin i nan phaisa cu van pek ding kha kei ka leiba si. Paul nih hika zawn ah leiba i ai ruahmi cu thawngṭha bia, khamhnak thawngṭha an theih ding bak kha si. I cu thawngṭha cu aho paoh nih kan herhmi kha si. A fim siseh, a fim lo siseh, a rum siseh, rum lo siseh, nu siseh, pa siseh, kan dihlak in kan bau ciomi le kan herhmi Paul nih cucu an herh ti i pek a duhmi hna leiba bantukin an sin a phakter duhmi cu thawngṭha bia a si. Mi zakip sinah Paul nih thawngṭha bia leiba nei ti te kha kan van hmuhmi a si fawn. Caang hleinganak cucaah cun nannih Rom khua i ummi sin i thawngṭha chim cu ka duhnak a si. Zei ruangah dah Paul nih Rom khuami hna sinah thawngṭha chim a duh? Cu thawngṭha cu cu thawngṭha bia leiba cu mikip nih an herhmi kha an sin i phakter duhnak a si. Caang hleiruknak hna hi a dihlak kan van rel ti la lo. Hi zawn ah thawngṭha hi ka zahpi lo a ti. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamnak hmual a si. Judah mi hna caah a si. Jentail mi hna ca zong a hun si. Thawngṭha ka zahpi lo timi biafang hi William Barclay hna nih cun zeitindah ti ti cun thawngṭha i hmai hngalpi ti ka si. Kan zahpi lomi thil, kan i hmai hngalpi mi thil hi zeidah a si? Paul nih cun ai zahpi lomi le ai hmai hngalpi mi hi thawngṭha bia a si ti te kha hika hin a fiang tein kan van hmuhmi a si. Zumhnak thawngin Pathian he kan i rem ti hi mithiang Paul nih a aupimi a si. Kan zumh kan timi vial hi zeidah a si? A ngaingai cun khamhnak timi hi a um cangmi thil kha kan zumhnak hi cohlan kha a si i cu kan zumhnak nih cun Pathian he i remnak taktak a kan phakpi maw? Na zumh ka zumh ko nain Pathian nih khin amah lei kap i remnak tlamtling taktak i a hong chuahpitu dingmi zumhnak khi Bawipa sinah kan nei maw ti te kha hika zawn hin kan van hmuhmi a si i Rom cakuat kan kal ceomo lai. Hmailei ahcun van rel chung dingmi zong kha Viber in kan van tar lai. Zei si hmanh ah caan tawite kan van hman komi hi Bawipa nih a ṭha a rem a ti ahcun Thiang Thlarau in thaw kan chuah si ahcun Pathian dawtnak kan hngalh deuhnak, Pathian sining kan hngalhternak zong ah khan a kan serpiak ko lai ti te kha atu zan ah duhfak ngai in kan chimmi siseh, a ṭhahnemmi um a si ahcun Bawipa nih thaw kan chuahpiak ko seh.